De Projet Mutirão a Brasilien ass ee vu 5 Projeten am Kader vun der Odyssee 2013 vun de Lëtzebuerger Guiden a Scouten. Den Numm Odyssee erënnert un déi abenteuerlech Irrfaart vum Odysseus a senge Frënn op der Réckrees aus dem Trojanesche Krich. Zil vun den Odyssee-Projeten ass et, eise RaRo eng Méiglechkeet ze ginn, an engem Entwécklungsland konkret ze hëllefen, am Zesummeliewe mat deem jeeweilege Partner eng aner Kultur kennenzeléieren an e frëndschaftlechen Austausch ze hunn. An deem Kontext hu mir mat der Ënnerstëtzung vun eiser ONG Guiden a Scoute fir eng Welt, zesumme mat eisem Partner MCP, dat heescht mam Mouvement des Communautés Populaires, e Projet zu Coroatá am Nordoste vu Brasilien realiséiert. Heibäi goung et drëms, wärend engem Camp Chantier vu 50 Jonken wärend 3 Wochen e Centre culturel populaire ze bauen. Dëst Haus bitt de Leit vum MCP, a besonnesch deene Jonken, d'Méiglechkeet fir do ze kachen, ze schlofen a Versammlungen ofzehalen. Wärend enger Prospektiounsrees vu 5 Leit 2012 a Brasilien ginn éischt Kontakter opgeholl a konkret Iddien ausgeschafft fir de Camp Chantier Mutirão, wat esou vill heescht wéi Camp Chantier. D'Preparatioun op dës Camp Chantieren geschitt op 4 Weekender. Um éischte Weekend mussen d'RaRo sech decidéieren a wat fir engem Projet si sech engagéiere wëllen. Verschidden allgemeng Infoen wéi medezinesch Preventioun, Hygiène, Chantier an entwécklungspolitesch Sensibiliséierung ginn am Plenum presentéiert. Dono trëfft sech all Grupp eenzel pro Projet fir méi spezifesch Informatiounen ze kréien. Hei begéint sech fir d'éischte Kéier d'Ekipp fir a Brasilien. Nieft brasilianeschem Kache ginn 3 Aarbechtsgruppe gemaach, Programm, Infrastruktur, PR a Finanzen. Am Vietnam a mir haten dee ganze Summer Camp dëst Joer mat him driwwer geschwat an. Plage, wou dann déi Räich sinn an déi Aarm sinn dann méi all ze wäit vun Amazonas ewech, awer nach wäit genuch, datt een net muss Malaria-prophylaxesch fueren. Da wäerte fir d'éischt déi fueren. Déi meescht Fligere wann e iwwer Europa, och wann en an den Norde flitt, geet awer automatesch iwwer Rio de São Paulo. Trotzdem drëm sinn. Mir kucken natierlech nom Präis an no. Sinn eng aktiv Contributioun zu de Millennium Development Goals an esou si mir och direkt u sech als mat déi éischt och an deem Programm. Ass eng Foto vum leschte Preparatiounsweekend zwee vun zwee Gruppen, do sinn nach vläicht. Evaluatioun ass engersäits natierlech am Grupp e Bilan maachen, dat maache mer. Wat ass dat, wat Dir fir Iech eraus den EVS dohanne gemaach hutt? Dat ass zum Beispill e Beispill, wéi och Dir als Jonker vläit. Datt et eng Communautéit gëtt, dat heescht, datt net d'Leit eenzel alle handelen, mee datt. À une réussite sur le plan de l'extension du nombre. Nieft dem Pieka vun ASTM hate mir en Austausch mam Patrick Godart vu Bridderlech Deelen, der Schwëster Nelly Boonen an dem Pater Jony Geisen, déi ons iwwert Brasilien allgemeng an iwwer hir perséinlech Erfarunge geschwat hunn. Am Laf vum Joer hu mir vill Sensibiliséierungsaarbecht gemaach a vill Donen fir onse Projet gesammelt. Wéi zum Beispill op dem Miu-Sic Festival zesumme mam brasilianesche Grupp Made in Brazil oder op der Friddensliichtfeier zu Klierf, an der eng oder aner Schoul oder um Splash, bei deem Guiden a Scouten aus dem ganze Land fir déi 5 Projete geschwomme sinn. Am Staff hate mer 4 Leit, déi Portugisesch geschwat hunn. Zwéi heivunner an eng brasilianesch Fra hunn eis ee Crashcours am Portugisesche gehal. Ausserdeem waren si fir d'Iwwersetzung vun deene gefillten 100.000 Mailen zoustänneg. Uma cultivação de batatas. Eu vou cultivar batatas. E depois aqui no fim tem um, um guia de. Déi grouss Landfro, déi mer hunn, dass d'Bëscheef ganz kloer gesot huet, d'Bëschofskonferenz a Brasilien mëtten an der Militär. Nieft de Sue fir de Projet selwer hu mir awer och Sue gesammelt an Aktivitéite gemaach fir ons Rees ze bezuelen. Ënner anerem hu mer eng Fiesta Brasil organiséiert, wou mer brasilianesch gekacht hunn, oder bei dem Fest vun der Ligue HMC gehollef oder beim Urban Trail a sou weider. Den 28 Juli war et dunn souwäit an et ass op d'Rees gaangen. E Grupp vu 4 Leit huet sech schonns eng Woch virdrun op de Weltjugenddeeg zu Rio getraff. 19 weider Leit sinn no zwee Deeg Rees zu São Luís ukomm a vun zwee lokale Scoute begréisst ginn. Zesumme mat hinnen hu mer eng Visitt vum weltkulturgeschützte Stadzentrum gemaach. No engem Openthalt vun zwee Deeg an nodeems déi 4 JMJler aus Rio ukomm sinn, hu mer ons mam Bus op de Wee op Coroatá gemaach. Mutirão! All zesummen probéiere mir staark ze sinn. All Lehrerinnen mussen eis just dru ginn. Dofir huele mer eis Hand an Hand a loossen och keen alleng um Wand. Mutirão! Ons Partner hunn ons mat freedeger Musek a Gesang a flotter Infrastruktur vis-à-vis vum Chantier empfaang. Duerno hu mer ons Zelter opgeriicht. An der Eröffnungsveillée hu mer ons a 5 Patrulle vu jee 6 Leit agedeelt an all Patrull huet sech een Numm ginn. Casa da Alegria, Amigos do Forrobodó, Treme Terra, Terra Livre, Sex Lutadores. Och hu mer d'Richtlinne vum Camp virgestallt an d'Camplidd ass fir d'éischt Kéier gemeinsam gesonge ginn. Os locais já estão assinalados, né? Para o manque que tem, está assinalado. Onsen Dag huet ëmmer um 7 Auer ugefaang. All Mueren nom Iesse war eng Meditatioun. D'Zil vun der Meditatioun war et d'Wäerter vun deenen zwou Beweegunge virzestellen an d'Gemeinsamkeeten erauszeschafen. Dës Wäerter vum MCP an den LGS sinn ënner anerem duerch Symboler, Rollespiller an Austausch thematiséiert ginn. No dësem méi besënnleche Moment sinn d'Patrullen op déi verschidden Aktivitéite verdeelt ginn. Jeeweils zwou Patrulle matenee waren een hallwen Dag um Chantier. Aus klimatesche Grënn, mir haten een tropescht Klima vu 37 Grad Celsius, war et ze ustrengend fir ee ganzen Dag um Chantier ze schaffen. Ons brasilianesch Frënn haten allerdéngs 3 Chef Chantier, déi de ganzen Dag am Asaz waren. Wuel och dank dem Gilbert senger Passion magique ass keen eeschthaft krank ginn. Zwou weider Patrullen hu jeeweils un engem vun insgesamt 14 flotten Atelieren deelgeholl, zum Beispill Camp-Zeitung, Capoeira, Danzen, Mosaik, Filmen, Kniet, Seef oder Maske maachen. Aus Offall Figure bastelen a sou weider. Wat ass däin Atelier? Ech maachen d'Corps-Zeitung. An wat ass d'Zil dovunner? D'Zil vun der Corps-Zeitung ass, dat d'Patrull zesumme schafft, zesummen Artikele schreift a sech austauscht iwwer déi Aktivitéiten, déi gemeet goufen an och dat Wichtegst dann erausschreift, fir dann esou eng ganz flott, lëschteg an interaktiv Zeitung zesummestellt. Estamos fazendo a oficina de coco de roda, uma dança folclórica de origem dos escravos. Qual é o objetivo dela? O objetivo é desenvolver a cultura, fazer o resgate da cultura e passar um pouco para os nossos amigos luxemburgueses, a cultura brasileira. Como você se preparou para a sua oficina e quanto tempo demorou para a preparação? Na verdade, essa oficina de coco de roda não precisou preparação porque já há 10 anos que a gente desenvolve a dança do coco de roda. Então já estava praticamente preparada. Você sente dificuldades em desenvolver com os luxemburgueses e brasileiros? A dificuldade sempre é a mesma, que é a questão do linguajar, né? Da, da, para se entender. E eles têm um pouco assim, o corpo um pouco mais duro do que os brasileiros para aprender a dança. Owes ass meescht gefeiert ginn, Musek maachen, danzen, zesumme sëtzen a Gesellschaftsspiller maachen. De Weekend iwwer si mer vollgepaakt mam Camion iwwer ee knubblege Wee an d'Zone rurale, also op d'Land gefuer. Et war zwar net kamoud um Camion, dofir awer ganz lëschteg. Mat Musek, Witz a Gesang ass d'Zäit verflunn. Bei engem Tëschestopp zu Alto do Cedro hu mer eng Ronn duerch d'Duerf gemaach an hir Millen, hir Schoul an ee Bitzatelier besicht. E ela tem um azedo do jeito que está aqui. E o bolo não pode ser azedo, a farinha pode. E aí quando está sequinho a gente peneira aqui e depois torra. Nach eemol si mir ënnerwee bei enger grousser Bréck stoe bliwwen, déi vun de Leit vum MCP gebaut gi war, fir den Zougank zu den Uertschaften ze erliichteren. De brasilianesche Staat selwer këmmert sech wéineg ëm d'Infrastruktur um Land. Duerno si mer weider op Sant Antonio gefuer, wou mer d'Nuecht verbruecht hunn. Mir si vun de Leit vum Duerf ganz häerzlech empfaang ginn. Si hunn ons vun hirer Situatioun haut, vun hirer dramatescher Vergangenheet geschwat. wou hiert Recht op Land, op deem si liewen, net unerkannt war. Am Nomëtteg stoungen zwee Atelieren um Programm, Bitzen a Seef produzéieren. Déi Produiten, déi an dësen Atelieren hiergestallt ginn, verkeeft d'Beweegung an de Benefice kënnt der Gemeinschaft zegutt. Aí diz que leva 3 dias para poder dar o ponto e aquela coisa. E aí o nosso, nosso faz. Hir Sonndes-Moies-Meditatioun zum Thema Humilité, bei där si ons een nom aneren d'Hänn gewäsch hunn, war ee vun deene beweegendsten Momenter vun dësem Camp. No der Meditatioun krute mer gewisen, wéi een aus de Babassunues Ueleg hiergestallt gëtt. De Babassu ass den heefegste Bam vum Maranhão a gëtt fir villes genotzt. Mir selwer hunn d'Kokosnuss mat der Aaxt opgeschloen an de Kär erausgeholl, geréischtert a gekacht. No bal engem ganzen Dag Aarbecht hate mir schliisslech ee Liter Ueleg. Tem outra grota aqui, não? Tem, seu Arnaldo? Aqui não, tem, tem lá embaixo. Lá embaixo tem outra grota. Tem. Wärend d'Babassou-Käre gekacht hunn, si mir duerch de Bësch gaange bis bei hir Quell, déi d'Leit vum Duerf mat Drénkwaasser versuergt. Net wäit dovu wech ass e klenge Weier, deen d'Kanner als Piscine notzen. Aus dem Maniok gëtt Miel hiergestallt. D'Millen heifir gehéiert der Communautéit. Dat Miel, wat si hierstellen, ass deelweis fir den Eegegebrauch, deelweis gëtt et verkaf. Den Erléis kënnt der Gemeinschaft zegutt. Arrancar com sua mão, sua própria mão, uma pimenta de um pé. E, e você tirando um pouco, o resto vai subir mais rápido depois? A gente vai botar água. É uns 5 litros daquele, daquele que a gente tava pegando lá. Méindes moies leeft de Camp erëm a sengem normale Rhythmus. De Chantier ass scho gutt gewuess, d'Gebai hëlt lues a lues Form un. Jonge wéi Meedercher schaffe mat vollem Asaz. Fir d'Brasilianer war et eng nei a ganz positiv Erfarung, a gemëschten Ekippen an am Wiessel ze schaffen. Wéi fënns du et dann um Chantier ze schaffen? Ass cool hei, mee ass bësse vill Kaméidi hei an et ass zimlech waarm hei. Geet dat awer mat der Hëtzt e bëssi? Jo, et geet. Wann ee genuch drénkt, da geet dat. Ok. Ma dann wollt ech dech nach froen, wéi fëlls du dann den Zesummenhalt hei zwëschen iech an de Brasilianer? Klappt dat? Jo, deen ass gutt, just du verstees net ëmmer wat se wëllen an dann ass bësse schwéier wa keen Iwwersetzer hei ass, mee dann dat geet ewer ëmmer iergendswéi. Como é trabalhar na construção? É prático trabalhar de chinelos? Não, trabalhar na construção não pode trabalhar de chinelo, pois é perigoso cair um bloco, tropeçar numa pedra, cair massa, então tudo isso vai ferir o pé. Então o ideal é trabalhar na construção com bota apropriada. Algumas com bico de aço, outros preferem sem bico de aço. Como é que você acha o trabalho em equipe na construção? Eu comparo o trabalho em equipe na construção como futebol. Tem uns melhores, uns que não são tão craques, mas sem sem um, o outro não, não faz sozinho. Então a equipe é, na construção só funciona como no futebol em equipe. Para dar certo tem que ter o ajudante, tem que ter o pedreiro, tem que ter o mestre de obra. Então a equipe é muito importante por isso. Cada um tem sua tarefa e desempenhando ela bem, tudo dá certo. Zu engem Camp gehéieren natierlech och d'Chargen. All Dag gëtt neie Ravi akaf an d'Kichen ass och de ganzen Dag an Héichbetrib. Am Maranhão sinn d'Haaptnahrungsmëttel Räis, Bounen, Couscous a Maniok, déi moies, mëttes an owes giess ginn. Já tinha cozinhado pa, pa uma vez para tantas pessoas? Sim. Nós do MCP, é, três vezes ao ano, temos vários encontros, onde se encontra junto pessoas de vários estados, com aproximadamente 50 pessoas, geralmente. É, vocês estão satisfeitos com a ajuda da equipe das tarefas? Muito. Todos procuram sempre ajudar a, a nós, né? Sempre procurando o que fazer, é, mesmo com a dificuldade da linguagem, mas todos procuram se entender, é, entender um o outro e ajudando sempre no que podem. Gostaria de saber o que você está achando da alimentação. Eu acho muito boa. É, os cozinheiros, para mim, são de parabéns. E eu gosto muito da comida daqui. É bem interessante, exótico às vezes. Você está ansioso para conhecer a, a comida luxemburguesa? Eu confesso que sim. Hygiène a Waasseropbereedung si wichteg Chargen, besonnesch an engem tropesche Klima, wou de Risk fir krank ze ginn vill méi grouss ass. Op engem Camp däerf natierlech ee klassescht Lagerfeuer mat Sangen an Danzen net feelen. Microfone? Ela é microfone? Não? Me chama de analfabeto? Se deixar de cantar, não sou feliz. Um brasilianeschen Owend goufe souwuel Capoeira wéi verschidden Dänz aus den verschiddene Kulture presentéiert. Lëtzebuerger ware gefuerdert matzemaachen an hunn hiert Bescht ginn. Och verschidde Visitte stoungen um Programm, en Tour duerch d'Stad Coroatá, bei deem sou munchereen sech eng Hedi, also eng Hängematt, kaf huet. Hei konnte mir gesinn, datt e groussen Deel vun der Populatioun an Aarmut lieft. Dëst trotz dem Ubau vu Soja, Mais, Kaju, Maniok a Babassu-Palmen. Opgrond vun där laanger Kolonialgeschicht ass nach haut de Räichtum an de Grondbesëtz a Brasilie krass ongerecht verdeelt an dës ongerecht Strukture si schwéier ze änneren. Dann d'Visitte beim Bëschof Don Sebastião, deen d'Beweegung MCP net kannt huet an de Kontakt mat dem MCP wëllt bäibehalen. As guias e escuteiros é um movimento para jovens. Que é isso? Eu respeito o meio ambiente. Ordem constitucional e um governo democrático. Os adultos escondem os ovos. Nenhum. Não acredito. Tava lá pertinho. Carnaval! Carnaval! Nee, schon 56 gezielt. A schliisslech d'Visitt vum Drogentherapiezentrum Fazenda de Esperança, wou d'Responsabel eis iwwer hir erstaunlech Erfolleger erzielt hunn an zwee Jonker e staarken Témoignage ginn hunn iwwer hir Erfarungen am Drogemilieu. É aquela coisa, a gente sofre a abstinência, eu dei muita febre, muita dor, caía no chão. Och den zweete Weekend si mer nees vollgepaakt an d'Zone rurale gefuer. Dës Kéier iwwernuechte mir zu Alto do Cedro, wou och samsdes owes dat grousst Festa da Povao gefeiert gëtt. Dëst Joer ass et souguer fir d'zwanzegste Kéier, wou dëst wichtegst Fest am Joer gefeiert gëtt. De ganze Samsdemëtten ass virbereet ginn an owes ass et lass gaang. Verschidde Gruppe sinn opgetrueden an hunn Dänz, Gesang a Sketcher virgedroen. Fir den MCP si sportlech Aktivitéite mat de Kanner a Jugendlechen oder Duerffester, wou de Jugendgrupp UJP mat Hëllef vun Theater op d'Gewalt an Drogeproblematik hiweist, ganz wichteg. Domat versichen si, déi eege Kultur wëllen ze stäerken. Mat dëser Erausfuerderung versichen si, déi Jugendlech um Land ze halen an der Landflucht entgéintzewierken. Esou kënnen si hir eege Kultur revaloriséieren an eege Revenuë fir d'Populatioun schafen. D'Lëtzebuerger ware gutt integréiert an hu bei den Dänz an der Musek matgemaach. No de verschiddene Presentatiounen huet de Grupp Banda Mara fir Partystëmmung gesuergt. Ziggy-lagga, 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 Benzi. Ziggy-lagga, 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 Benzi. Oh na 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 na, Benzi. Oh na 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 na, Benzi. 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 Ziggy-lagga, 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 Benzi. Oh na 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 na, Benzi. Oh na na na, Benzi. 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 Ziggy-lagga, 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 Benzi. Wärend dem ganzen Owend, wéi iwwregens och wärend dem ganze Camp gouf et keen Alkohol, dat war eng fest Reegel. Fir eng gutt Stëmmung war en och net néideg. Gefeiert a gedantz ass bis an de fréie Moie ginn an den Dag drop hu mer an der Hängematt verbruecht. Zréck zu Coroatá ass dat normaalt Campliewe weidergaangen. Atelier, Chargen, awer och ëmmer méi Wäsch huet misse gemaach ginn. Um Chantier sinn d'Maueren an d'Luucht gewuess, esou datt ouni eng Stee net méi konnt weidergebaut ginn. Dat Zil, dat mer ons gesat haten, nämlech d'Maueren héich zéien, hu mer ouni Problem erreecht. Désiré. Você está satisfeito com o mutirão? Ele está atingindo as suas expectativas? Sim, estou muito satisfeito, até porque é um evento que há muito tempo a gente vinha esperando e como parte da organização, no caso dos brasileiros, é, a expectativa era muito grande e está atingindo minha, minhas expectativas, né? porque é um evento desse tipo que, que envolve jovens brasileiros, jovens luxemburgueses, acaba, acaba que por ser uma, um grande evento. Né? Então, eu está atingindo minhas expectativas, estou gostando muito, muito mesmo. É isso. Do que, do que você mais vai sentir saudades? Ah, da amizade que a gente, das várias amizades que a gente fez aqui durante esse período do mutirão. Né? Souwuel fir den MCP wéi och fir d'LGS ass de Bilan immens wichteg. Am Dialog kann ee mat Zäiten op Problemer a Stëmmunge reagéieren, de perséinleche Fortschrëtt vun all Eenzelen erfaassen a Léiere fir d'Zukunft zéien. Dofir hu mer wärend dem Camp 3 methodesch ënnerschiddlech Bilanen gemaach. Bass du zefridde mam Camp Chantier? Wat huet dech staark zum Nodenke bruecht? Ech sinn immens zefridde mam Chantier vum éischten Dag un. Dat war onheemlech ze gesi wéi séier dat an d'Lut gaangen ass, déi Maueren. Wat mech awer virun allem impressionéiert, dat ass, dass si eis selwer immens vill zoutrauen. Dat heescht, dat war net e Spill, wou si haaptsächlech schaffen a mir e bëssen nokucken, mee et war just ëmgedréit, si hunn eis praktesch eleng do schaffe gelooss a just ëmmer geléiert, wat mer besser kënne maachen. Si hunn eis ni gesot, mir géingen eppes net gutt maachen. Am Fong geholl léiere mir hei selwer bauen an eist eegen Haus bauen, wa mer heem kommen. Ech fannen dat wahnsinneg flott. Ech hunn dat nach ni esou erlieft op engem Projet. Já teve Lagabenze, já teve encenando uma parte engraçada, já teve oficina, já teve... Owes virun eisem Depart hu mer eng Veillée d'adieu gefeiert, déi ganz häerzlech a voller emotionaler Momenter war. Eng immens flott a wäertvoll Zäit ass op een Enn gaangen a mat vill Tréinen an Ëmaarmungen hu mer ons Äddi gesot. Amigos para sempre é o que nós iremos ser Na primavera ou em qualquer das estações Nas horas tristes, nos momentos de prazer Amigos para sempre Você pode estar longe, muito longe sim Mas por te amar sinto você perto de mim E o meu coração contente. Virun eiser Heemrees sinn d'Lëtzebuerger als Sahnetupferl nach zwee Deeg an den Nationalpark vun den Lençóis Maranhenses gefuer. Dës Wüstelandschaft mat hire Lagunen ass eenzegaarteg a gehéiert zum Weltnaturerbe vun der UNESCO. Wéi Dir gesinn hutt, war eise Projet a Brasilie ganz schéi vielfälteg an abenteuerlech. Mee eng Ierfahrt war e sécher net. Dofir hu mer ze vill Suerg op kloer Ziler a Motivatioun, op zolidd Vir am Nobereedung a besonnesch op den Développement communautaire geluecht. Beim Odysseus huet déi eigentlech Rees réischt nom Krich ugefaangen. Villäicht ass de Camp Chantier Mutirão 2013 Och fir eis just den Ufank vun enger längerer Rees. A luta é a nossa vida, liberdade pra nossa nação. Acabar com a fome e a miséria, em cada mesa não faltar o pão. Trabalho para os desempregados, saúde, escola, habitação. Terra pra poder plantar, matar a fome da população. Terra pra poder plantar, matar a fome da população. Liberdade, liberdade, ainda que tarde. Liberdade, liberdade, ainda que tarde. Pra frente, vamos pra frente, trabalhadores fazendo sua história. Antes negros, camponeses, operários, todos vão conquistar a sua glória. A juventude popular e as crianças vão gravar conscientes na memória. Com a experiência da mulher e do. Eis.